Pero ya está más lejos porque por acá acaba de pinchar la paz, pero por ahí. Este es un paso de la vida para ir a ver. یاره درک نه لګي دی ورځ کې بنگړي راخلي لا ښه خبره सामान खरीदने
hala Umar rash hala انا بقى معاهم قرشونه ولا الكاميرا معاهم بخير لا سكر الله يجيك Nova!